na yung mag-ino ko. Bihis na kami. Iya. Ito na. Ito si Bibi. Ah, Bibi, itas mo na. Itas mo. Masot mo ito eh. Ah, nalak na. Eh, baba mo di. Amo na. Di ko maipit si Gwen. Di ko maipit. Itas mo. Ikutal mo. Mana? Umabante kayo di. Yan. Mana? Right. Lihat na po. Alright, dito tayo guys. Biglang uulan. Pasyal din natin makina natin. Tayo ng wildlife. Grabing usok yun. Carbon na yung mga labas.
Ibago na naman ano. Matalim yung ano dito. Asfalto. Balik na lang. Bay natin ang magbaba. Usog ka mo, usog. Abante di sa ka. Yan. Alright. Palas na tayo. Tuloy ulit tayo, tuloy. Sarap, mainit. Yun o. Ako bibiyawak. Alright, dito na tayo. Mata 20, 50, 10. Around 4 po kahapon, may pumapasok dito na iniwan po yata ang red na card.
Oh. Gusto mo dinosaur? Tara, dito tayo dinosaur. Dito po. Yun o, dinosaur. Ano ang dinosaur? Yun o, dinosaur. Bike. Hindi na ako ano ng binder ako. Magpapansin tayo mamaya kakain. Ako, di ba? Pagkain. Alikabad mo. Alikabad mo. Lagay mo naman yan sa bag. Ilag mo naman sa bag ni Jonas. Kain. Yan tayo taas. Hindi, kain nga na yung zip line. Lupa. Tanong. Kami ko ng picture. Picture na tayo dito. Titig mo ako. Titig na ako. Buwan ko. Mahibay. Ayun sa taas oh. Dito tayo taas oh. Ay ito. Ayan, hindi magrang. Oo. Ayan oh. Oo. Dali ka magkapot dyan. Ayan oh. Oo. Ayan oh. Oo. Dami. Ito sa. Ayan oh. Ayan oh. Lapok. Ay, baliktad. Akit. Ya. Tawag ko yun. Hallelujah. Ito bibig oh. Ito monkey. Kita si monkey. Monkey. Hello. Say hello. Oh. They don't have bananas. Kita mo monkey? Pianas. Pianas. Kain pianas. Monkey. Kain pianas.
Monkey. Kaya tanggasan. Uy, maabot. Maabot. Kamot yan, kalabang kamot yan. Guardian. O, di sumunod eh. Uy, may lizard. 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 Monkey, kain na bayanas. Tulog. Tulog. Tulog ya. Ugot. Ugot. Bibi oh. Yan oh. Yan siya oh, tawag. Yan oh, tulog. Oh. Ayan oh. Musang. Tulog. Tuh. Philippine Shelton Lizard. Laki. Meron na natin katao. Laki. Ay, si manok. Ay, yung manok oh. Picture kita dulu. Iya. Ligatin yung manok. Sheep. Ano, sheep. Oh. Sheep oh. Sheep. Ano, kambing. Good. Baby, sheep. Oh. Oh, yan. Sheep. Dami. Yun. Dulo. Sheep. Sheep yan. Sheep. Oh, yan o. Yan o. Oh, yan. Yan o. Oh, ayan o. Bird. Kita mo ito, dinosaur. Oh, ayun o, dinosaur. Dinosaur. Oh, dinosaur. Yun, dinosaur. Ito pa oh. Tiger. Ano? Isa lang. Tiger. Horse. Yan ang horse. Horse. Oh, horse. Horse. Hindi ka bayo. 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 Bird. Oh. Bird. Bird yan. Bird. Oh. Oh. Lapit dito. Bird. Oh.
Bird. Bird. Oh. Hawak dito, Bibi, hawak. Hawak dito, hawak. Sunod yan, mama. Tara. Tara. Horse. Horse. Camelo? Galit. May camel. Dito lang! Kagating ka niyan. Sige. Tanggalan mo. Buhay dito. Ha? Buhay dito. Wala? Ha? Wala. Wala ka na lang. Puto ha? Yan, Bibi. Donkey. Donkey. Ito, meron pa, Bibi. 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 Oh, man. Oh, man. Man. Donkey. Donkey. Oh, yun. Oh, donkey, no? Donkey. Tara bay. Oh, donkey. Ano din to? Donkey, Bibi. Donkey. Oh. Itu donkey. Huh? Huh? Ano ano? Donkey na ko, donkey. Ay, ostrich. Ambil. Kata si buaya. Nampak kita si buaya? Kita mo? Pag tigabog siya, nakatakot na siya. Kalaba sa gulana. Kita mo krokodil, wala. Wala krokodil. Wala, tago. Ay, idigid sa dulo. Aduh. Amo di sa dulo. Pinasi mo pag nakatupa. Nagatago. Tago, lisod. Nakita ka nag-lagi ito, hindi. Ay, yari. Yun na, pinakambang. Kabo na sa nanin yan. Ay, mas kitas. Bibi. Turtle. Kadi, Turtle. Oh. Turtle. Oh. ay, ay, pag Turtle. Oh. Turtle. Turtle yan oh. Ayan oh. Pagong. Oh. Turtle. Hindi mo pa. Di ba nakatupa yung talaga, guys? Turtle oh. Oh, turtle. Ay, ito buhaya. Ito buhaya, Bibi. Ito buhaya, Bibi. Ito buhaya. Oh, buhaya. Yan oh. Buhaya oh. Saday. Crocodile. Crocodile. Yan oh. Crocodile. Oh. Crocodile. Crocodile. Oh. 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 Kita apa? Crocodile. Ano gusto mo ko? Ano gusto? Wow! Magkano po ito? Magkano po? Ba, ang naging sa isang? Ay,
Hindi may dano to si Tugin. Ito ba? Wait na. Masyado ano. Alright guys. Tapos kami dito, nabot na ng gabi. Sa wildlife. Alam namin ng Legazpi. SM. Right. Update na mamaya guys. Yup. 2 hours later. Hello. Bata. Bata, bata. Bata. Sagasa. Daraga LCC. Naparepo na eh. Siguro no. Tayo ng SM Legazpi. Ulan pa ata. Sama ba naman mag-ina ko? Ayun. Na SM Legazpi. Uy, entrance. Doon entrance. Doon sa kabila. Parking tayo dito. Park boss. Parking. Hanggang 7 na lang. Yun lang, hanggang 7 na lang din. Wag na. Hindi na ata. Exit na lang kami. Oo. Oo, sige. Ano dyan, di na? Wala na, langanin na eh. Pwede mag-exit dyan, ikot. Okay. Hindi na po, exit na kami. Masakit talaga kan. Wala boss, exit lang kami. Oo. Thank you. Na naman, ay gurulian na, gurulian na kanisin na eh. Yung SM Legazpi, hanggang 7 lang. Alanganin na, ng oras. Hindi na tayo makakatagal doon.
Legazpi. Dito tayo. Wow, ganda oh. Ganda. Ganda pala dito, makulay. Ayan na, umuulan na. Umuulan na. Bomba! Big bike! Bomba! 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 Lapat! Bomba! Lakas! Bomba! Bomba! Ganda ng daan. A few moments later.